Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára aziya duwa virus or uore discuss gorí. Uggwá óilde furan virus, ar uggwá óilde virus 26. Zibáre niki añí virus 26 buli hoi nam di. Virus 26 or babote fore hotá hoiyum, agottú furan virus or babote ekka explain gorí. Íbar nam óilde dowry, zibár nam zoutuk. Íbar arekkán noya gorí technique gorí nam diyé dé, hadiya buli hoiyóre nam diyé. Toi íba Allaye Kuranor mazé hoiyé dé, morotfua uggwáttu cádi gora foré, biya gora foré hoilé, morotfuar torfóttu maiyafuare mohórana diya foré. Kintu ehón añára fully full Kuranor against giyói. Maiyafuar torfóttu bola duri zoutuk ibá lor, hadiya hísabe en hoiyóre lor. Ibá loi faredde kiyór zoriya en hoilé, misal, añára buzí de, añára Ruáingga koume buzí de, duniyair mazé morotfuaindór be sirif hók asé dé duniyairé saibólla, duniyair cúndororé saibólla, duniyair mazé gúrafira goríbolla, duniyair mazé cúndor gorí tákibolla. Kintu maiyafuaindóttu hók yían nái en hoiyóre añára buzí. Kintu giyán endilla no, maiyafuaindóro eddilla hók, morotfuaindóro eddilla hók. Maiyafuaindé fonná fori faribó, morotfuaindé fonná fori faribó. Maiyafuaindóre fonná no foronor zoriya, ítara honnán bura, honnán bála, yían ítara forok gorí no fare. Kintu yían no, ítarar fonná fora foribó agottú. Fonná forailé mottor ítarare ar honikka force goríyore, e hadiya hoóde, zoutuk ibáre hadiya buli hoiyóre ítarattú honikka loi no faribó. Ehón lodde becicca buzé de maincé, zetará niki íba no lobolla mana goré. Añárar Ruáingga community mazé zetará mastor buli hoó, moloi buli hoó, zetará niki íba no lobolla mana goré, ítara ehón beci lor. Fua uggwá 12 kelas fas óiye, 10 kelas fas óiye, duwa tinwa D faiyé en hoilé mottor, íte be zoutuk mage. Íte no magileyó, ítar maa bafe mage. Fua uggwá moloi aiccé en hoilé mottor, ítattu bec maga foré zoutuk. Ar zoutuk íbare mage diyó, direct no mage, íbare gúraiyóre hoibó. Zene ki, fua uggwá moloi, moloire ki diya forer, mastor óiye, mastorore ki diya forer, yían tuáñra no zano niki, yían hoiyóre gúraiyóre hoó. Arekkán mazé bodda fozzat ói aiyé dé eçé. Fua uggwáre biya goráiye, biya gorái baade, hoddin baade, ítarar bou zamai duní zonor dormiyanor mazé hoijja ókkol beci ói zagói. Kiyólla hoilé íba, fua íbare biya gorái de íba fuar decision loiyóre biya gorái de no. Íbare bola deri maa bafor decision loiyóre, maa bafe zoutuk saiyóre ainné. Kintu aní baade, fuattú mane íba no háçer, baade íba bola deri ba ma saf loiyóre biya gora foijjé. Kintu zetón tiañ foicá ziín ainné ín fúrai zailé mottor, hoijja cúru ói zagói ítarar dormiyanor mazé. Hoijja íba aiyé de hontú, zoutukor zoriya hoijja íba ódde. Añárar somajor mazé endilla beca beci problem ín ehón face gora forer de. Añára sai, ziín musolman country ókkol asé, zene ki Saudi Arab, Turki, Kuwait, Afganistan, iín ódde fakka musolman dec ókkol. Iínor mazé beca beci musolman ókkol asé. Iínor mazé maiyafuaindóre zendilla fonná fora, morotfuaindóre endilla fonná fora de. Añára thári de maiyafuaindóre fonná forai no fari.